Уӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы эфиры информацион рауагъд абон. Студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр ӕнгом ӕмгуыст кӕнын. Республикӕйы хъахъхъӕнынады министрадӕн лӕвӕрд ӕрцыд сабырадон ӕмӕ хъахъхъӕныны нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм техникӕ. Инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнын, вокзалгӕрон фӕзуат хӕрзарӕзт кӕныны фӕдыл куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Хъӕугӕ професси сахуыр кӕнын. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы фӕуд кӕны абитуриенттӕй документтӕ исыны рӕстӕг. Стыр ӕххуыс куыд сабыр царды, афтӕ хӕстон хъуыддаджы дӕр. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады Уӕрӕсейы Федераци сифтонг кодта ног техникӕ. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ репортажы. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрадӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕфсӕддон-техникон ифтонгад. Сабырадон ӕмӕ хъахъхъӕнӕн нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы техникӕ лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрӕдты ӕхсӕн развӕлгъау бафыст цы бадзырд ӕрцыд, уый фӕлгӕтты. Пользуясь случаем, от имени военнослужащих Министерства обороны Республики Южная Осетия выражаю слова признательности и благодарности руководству Российской Федерации, руководству Министерства обороны Российской Федерации за то внимание, которое нам оказывается, и за то принятие решений о поставках и качественно их реализацию. Со своей стороны мы гарантируем качественно использовать переданное имущество с соблюдением всех мер безопасности. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрӕдты хсӕн ӕнгом ӕмгуыстад конд цӕуы ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр бафыст ӕрцыдысты бадзырдтӕ, кӕцытӕ ӕххӕст цӕуынц ӕнтыстджынӕй, банысан кодта йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтыл уӕлдӕр командӕгӕнӕг президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис ног техникӕйы фӕрцы гарзджын тыхты мобилизацион цӕттӕдзинад ӕмӕ хӕстон фӕлтӕрддзинад кӕй фӕуӕлдӕр уыдзысты, уымӕй. Мы сегодня являемся свидетелями того результата, который очередного результата, который достигнут в рамках взаимодействия, в рамках реализации тех соглашений, которые прежде были подписаны. Не сомневаюсь, что та техника, которая сегодня передана Министерству обороны Республики Южная Осетия, в первую очередь будет использована по назначению. Но при необходимости народ Южной Осетии всегда был готов отстаивать свою территорию, отстаивать интересы и безопасность своей республики, своего народа. Абон ма цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыдысты хӕстон техникӕ ӕмӕ ӕхсӕнгӕрзтӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ цалцӕг кӕныны нысанӕн арӕзт ӕрцӕуӕг ангартӕ дӕр. Позволяет ремонтировать все образцы, состоящих на вооружении вооруженных сил, техники и вооружения. Этот данный пункт на 8 машиномест предназначен для ремонта восстановительного батальона работы в полном объеме. Бӕстыхӕйттыл азилгӕ Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис ангарты арӕзтады рӕстӕджы нырыккон техникон ӕрмӕджытӕй кӕй пайда кодтой, уый фӕстиуӕгӕн техникӕ цалцӕг кӕныны хъуыддаджы проблемӕтӕ кӕй нӕ уыдзӕн, уымӕй. Ну, тут электроспецоборудование. Диагностика. И диагностика, и ремонт. И смотрите, вот здесь вот предусмотрено, что с той стороны должна подъезжать еще летучка, типа МСК, открывается, и она запитывается, и тоже работает в составе вот этого. Это для полевых работ. Азылдысты ӕмӕ федтой Хъахъхъӕнынады министрадӕн лӕвӕрд цы хӕстон техникӕ ӕрцыд, уый дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой техникӕйы тактикон-техникон миниуджыты фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, лӕвӕрд цы хӕстон техникӕ ӕрцыд, уыдон ахъаз фӕуыдзысты республикӕйы ӕфсады хӕстон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Биазырты Стелла, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы сӕрмагонд скондӕн базонгӕ кодтой сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Коцты Андрейы. Йӕ снысан кӕныны фӕдыл барамындыл президент Гаглойты Алан йӕ къух бафыста цалдӕр боны размӕ. Коцты Андрей дзӕвгар рӕстӕг фӕкуыста Хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды рӕнхъыты. 2010 азӕй фӕстӕмӕ ныры онг та куыста Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, сӕрмагонд сконд кӕй балӕудзысты сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы фарсмӕ ӕмӕ куысты рӕстӕджы фӕзынгӕ фарстытӕ кӕй скъуыддзаг кӕндзысты иумиаг тыхтӕй. Гыццыл дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын, кӕрӕдзи кӕй бамбардзыстут, куыст размӕ иумӕ кӕй акӕндзыстут, ӕфсӕддон лӕппу уый дӕр сымахау. Фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй куысты лӕппуйӕн ошинӕвӕг куыст ӕнтыстытӕ уа, цӕмӕй уӕ фарсмӕ лӕууа ӕмӕ сымах та йӕ фарсмӕ балӕууат, цӕмӕй иумиаг хъуыддаг размӕ кӕна. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры бӕстыхай арӕзт цыд цалдӕр азы. Эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 4 азы размӕ. Фӕлӕ ныры рӕстӕджы дӕр ам ис хицӕн проблемӕтӕ, кӕцыты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин базонгӕ паддзахадон драмон театры проблемӕтимӕ. Уый сӕйраджыдӕр йӕ хъусдард аздӕхта бӕстыхайы ӕддаг бакастмӕ. Драмон театры бӕстыхай кӕд арӕзт нымарӕджы рцыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ кӕлы йӕ систы сӕрст, згъӕлынц ныккӕнды систӕ. Нӕ кусынц зынгсивӕрзты ныхмӕ системӕ ӕмӕ вентиляци. Уымӕй уӕлдай ма ам ис ноджыдӕр къорд техникон проблемӕйы, кӕцыты хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын. Ацы фарстмӕ хъус ӕрдарыны фӕдыл хицауады сӕрдармӕ бахатыд культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Инспекцион азылды рӕстӕджы Джусойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццаг рады дӕр хъӕуы зынгсивӕрзты ныхмӕ системӕ скусын кӕнын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у драмон театры уӕвӕг адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Театр функционирует, он проходят спектакли. И люди здесь. И для нас самое главное НРУ безопасность. Афтӕ Паддзахадон драмон театры бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 2010 азы. Уӕлдӕр ранымайгӕ проблемӕтӕ фӕбӕрӕг сты цыбыр рӕстӕгмӕ, фӕлӕ театрмӕ нӕй уыйас фӕрӕзтӕ, цӕмӕй сӕ аскъуыддзаг кӕной сӕхи тыхтӕй. Фасад сделан, как сказать, она должна была быть облицована там природным камнем. Они зашпаклевали, замазали, закрасили и все. И она портится, выпучивается и осыпается. И все, в ближайшее время вообще фасад, наверное, придет в упадок. Объект эксплуатацимӕ раттыны рӕстӕджы нӕ куыста автоматон зынгсивӕрзты ныхмӕ системӕ. Йе скусын кӕныны тыххӕй специалист ӕрхонын хъӕуы республикӕйы ӕддейӕ. Йӕ куысты тыххӕй йын мызд цы бафидой, уыцы фӕрӕзтӕ та театрмӕ нӕй. У нас проблема с автоматическим пожаротушением и пожарной сигнализацией. Она не доведена до конца подрядчиком. Там какие-то финансовые у них трения были с субподрядчиком, с генподрядчиком, и не доведено до конца, и не было пуска наладочных работ, что запустить, опробовать и сдать. Этого не было. Не дай бог, вдруг пожар где-то, сигнализация не сработает, и автоматическое пожаротушение тоже не сработает. Пока МЧС приедет, он может сгореть. Ну, и небольшие проблемы у нас с вентиляцией и с кондиционированием воздуха. Гаглойты Багир куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ капиталон арӕзтады управленийы кусджытимӕ иумӕ арӕзт ӕрцыд ӕмбӕлон акт, кӕцы ӕрвыст ӕрцӕудзӕн хицауады сӕрдармӕ. Уый фӕстӕ театры кусджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты, проблемӕ скъуыддзаг куыд ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд. Абон. Паддзахадон къамис, кӕцыйы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Беджызаты Батрадз, ӕрдзырдта ӕстӕм августмӕ мысӕн мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны программӕйы фӕдыл. Сӕйраг мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн 7 августы изӕры 8 сахатыл Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалон комплексы территорийыл. 8 августы Цхинвалы гом ӕрцӕудзӕн равдыст. Уагъд ӕрцӕудзӕн Мамиты Грийы фильм «Хӕхтӕ ӕвдисӕн»-ы презентаци, кӕцы ист ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды фӕдыл. Афтӕ ма республикӕйы цӕрджытӕ бабӕрӕг кӕндзысты, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ кӕм фӕмард сты, уыцы бынӕттӕ. Дзӕвгар азты вокзалгӕрон фӕзуат ис мӕгуырау уавӕры. Ныр куыст цӕуы йӕ хӕрзарӕзтады фӕдыл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕрӕвнӕлдтой вокзалгӕрон фӕзуаты хӕрзарӕзтады фӕдыл куыстытӕм. Ныр 2 къуырийы куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Фыццаг рады дӕр уал куыст цӕуы фӕзуаты чысыл скверы алыварс асфальты зӕронд цъар сисыны фӕдыл. Арӕзтадон объекты стыр куыст бакӕнын хъӕуы къӕвдайы доны канализацийы ног хӕтӕлтӕ сывӕрыны фӕдыл. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн бирӕ азты проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн, уымӕн ӕмӕ иу къӕвдабонты фӕзуат доны бын фӕцис. Ведутся работы по демонтажу существующего тротуарного покрытия, а также тротуарных поребриков и бордюрных камней. Работы по демонтажу постамента памятника Ленину завершились. Полностью демонтирован постамент. Также ведутся на данный момент работы по прокладке ливневой канализации. Как всегда, при любой стройке возникают определенные сложности, но мы как бы справляемся. Хӕрзарӕзт скӕнын хъӕуы автовокзалы алыварс ӕппӕт территори. Фӕзуаты асфальты зӕронд цъар сисыны фӕдыл куыстытӕ конд куы ӕрцӕуой, уӕд та специалисттӕ ӕрывналдзысты фӕзуат асфальт кӕнынмӕ, бацӕттӕ кӕнынмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы скверы цъӕхдарӕнтӕ бахъыгдард не рцӕудзысты. Строительно-монтажные работы будут произведены по укладке уже новой тротуарной плитки, новых бордюрных камней. Хӕрзарӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы фӕбӕрӕг, проекты хынцыд кӕй не рцыдысты вокзалгӕрон фӕзуаты уӕвӕг чысыл скверы хӕрзарӕзтады фӕдыл ӕппӕт фарстытӕ. Проект чи арӕзта, уыдон нӕ бахынцыдтой ам улӕфӕн зона саразыны ӕмӕ дзы бынӕттӕ ӕмӕ фонары цӕджындзтӕ сӕвӕрыны фарстытӕ. Сейчас ведется доработка проекта по благоустройству именно сквера, то есть не самой площади, а именно сквера. Это, в этой доработке относится, значит, установка новых скамеек, установка каких-нибудь фонтанчиков. Все это, все эти работы ведутся на данный момент. Как только уже окончательный проект сквера будет готов, также приступим и к этим работам. Объекты куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ. Уыдонӕн сӕ зӕрды ис вокзалгӕрон фӕзуаты хӕрзарӕзтады фӕдыл ӕппӕт куыст дӕр октябры мӕймӕ бакӕнын. Тедеты Роза Коцтайты Хъоцыты Александр информацион рауагъд абон. Сывӕллӕттӕн сӕрдыгон улӕфӕн лагерь саразыны фӕдыл дзырд рагӕй цыд, фӕлӕ йӕ арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой дыууӕ азы размӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ныры рӕстӕджы лагеры арӕзтады фӕдыл конд цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Дзауы районы Мзигомы ныр дыккаг аз куыст цӕуы сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагеры бӕстыхайы арӕзтады фӕдыл, кӕцы арӕзт цӕуы 150 сывӕллонӕн. Проектмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзысты фондз дыууӕуӕладзыгон фынӕйгӕнӕн бӕстыхайы, кӕцыты уыдзӕн фӕйнӕ 30 бынаты. Афтӕ ма арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕртӕуӕладзыгон административон бӕстыхай дӕр, кӕцыты уӕвынад кӕндзысты хӕринаггӕнӕндон, административон ӕмӕ ахуырадон хатӕнтӕ, афтӕ ма кусджытӕн фынӕйгӕнӕн хатӕнтӕ дӕр. Также на территории лагеря предполагается строительство игровой площадки для мини-футбола и универсальной площадки для игры в баскетбол и волейбол. Мы предполагаем на территории построить и летний амфитеатр открытый. Ну и также будет проведены работы по устройству хозблока, который будет предполагать прачечную, трансформаторный пункт, котельную, ну, дизель-генератор и очистные сооружения. Лагерь арӕзт цы территорийыл цӕуы, уый къул кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн ам арӕзт ӕрцӕудзысты бирӕ быцӕуон систӕ дӕр. Афтӕ ма йӕм арӕзт ӕрцӕудзӕн фӕндаг ӕмӕ ӕмбонд ӕрцӕудзӕн лагеры ӕппӕт территори дӕр. На сегодняшний день на объекте ведутся работы по устройству кровель оставшихся двух там спальных корпусов и заполнению проемов спальных корпусов, то есть установки окон, дверей и так далее. Также проводятся работы по монтажу систем сантехники. Также проводятся работы, продолжаются работы по возведению железобетонного каркаса административного здания. В части благоустройства, значит, подрядная организация проводит работы по устройству железобетонных подпорных стен и по устройству берегоукрепления вдоль территории лагеря. Ныры рӕстӕджы уал ӕфсӕнбетонӕй арӕзт ӕрцыдысты бӕстыхӕйтты систӕ, амад ӕрцыдысты фынӕйгӕнӕн корпусты хатӕнтӕ, ӕртӕ корпусы фӕкодтой агъуысты бын, бындур ныккалдтой административон бӕстыхайӕн ӕмӕ ӕфсӕнбетонӕй арӕзт ӕрцыд йӕ фыццаг уӕладзыг дӕр. Общая площадь зданий 2768 квадратных метров, площадь благоустраиваемой территории это порядка 37 тысяч квадратных метров. Стоимость строительства 357 миллионов. На сегодняшний день освоение составило 133. Объекты куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц фӕндзай адӕймаджы бӕрц ӕмӕ техникӕйы авд иуӕджы. Кусджытӕн сӕ зӕрды ис ацы аз бӕрӕг стыр куыст бакӕнын. Завершить работы по пяти спальным корпусам до черновой отделки. Это инженерные сети и конструкции. Также предполагаем в части административного здания, значит, подвести здание под кровлю, закрыть контур, то есть построить стены, перегородки и где-то на 50% завершить работы по устройству инженерных сетей. Вот этот объем по административному корпусу должны сделать. По части хозяйственного блока подрядная организация в текущем году должна поставить основное инженерное оборудование. Это и котельня, и трансформатор, и дизель-генератор, и очистные сооружения смонтировать, соответственно. Кроме того, предполагаем завершить работу по устройству наружных сетей электроснабжения, воды, канализации. Также в текущем году мы планируем завершить работы по устройству подпорных стен и устройству берегоукрепления. Объекты куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон организаци БАДО. Проектмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры арӕзтад хъуамӕ фӕуа 2031 азы кӕронмӕ. Четкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ӕвзонг адӕймӕгтӕ ахуыр кӕнынц сӕ дарддӕры царды сын чи бабӕзза, ахӕм професситӕ райсыныл. Ног ахуыры азы ацы ахуыргӕнӕндоны ахуырмӕ бацӕуыны нысанӕн ам нырма ист цӕуынц документтӕ. Ам ахуыр кӕнынц хӕринаггӕнӕджы, аразӕджы, автослесары, агрономы ӕмӕ ма ӕндӕр дӕсныйӕдтыл. Хуссар Ирыстоны бирӕпрофилон колледжы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны абитуриенттӕй документтӕ райсыны рӕстӕг. Республикӕйы иууыл тынгдӕр цы професситӕ хъӕуы, уыдон сахуыр кӕныны фӕдыл фӕндон ныр рӕстӕджы размӕ кодтой фӕндзай адӕймаджы. Фӕлӕ колледжы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. Очень многие не приносят документы, потому что сказали, не работает кабинет флюорографии, и медицинскую справку в завершенном виде они не могут представить. Но мы пошли на то, что сказали, вы принесите то, что есть, а потом в рабочем порядке вы будете проходить флюорографию и доносить вот эту справку. Ахуырадон уагдоны професситӕ райсынц дӕсгай ӕвзонг адӕймӕгтӕ, ам уӕвынад кӕнынц 12 хайады. Здесь есть абсолютно все. Одни мастера наши чего стоят, профессионалы, как они работают. Вот мы выпустили 63 специалиста вот в этом году. Только 63, а мы могли и 300 выпустить, понимаете? Но какие кафельщики, как они работали, какие штукатурщики, какие портные, какие повара-кондитеры, строители, компьютерщики, агрономы. То есть, ну супер. Но мы их выпускаем такими маленькими дозами. Ам цы дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынц, ам цы дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынц, уыдон республикӕйы сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Уымӕ гӕсгӕ колледжы фӕнд кӕнынц министрадтимӕ ӕмӕ ведомствӕтимӕ ӕмгуыст кӕнын райдайын. Наверное, нам надо сотрудничать больше с ведомствами, с главами ведомств. Благодаря, например, Алану Таймуразовичу в прошлом году к нам пришло 16 студентов на отделение агрономии. Это очень хороший результат, потому что раньше у нас или не набиралось, или 2-3 человека и все. У них есть профессиональные работники, но дипломов профессионального образования по этой у них нет. И вот мы их приняли. Сейчас они перешли благополучно на третий курс. Такое сотрудничество очень оправдывается. Ацы аз колледж каст фесты ӕхсай рауагъдоны. Ахуырадон уагдоны ӕдӕппӕтӕй ахуыр кӕнынц 130 студенты. Ам ахуырӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Студентты ахуыр кӕнынц квалификацион специалисттӕ. У нас очень большой ресурс. И место, и оборудование, и мастеров, и преподавателей. Это очень мало. Но, к сожалению, есть очень много причин, по которым молодежь не хочет сюда идти. Ну, во-первых, это, может, это мое субъективное мнение, но наше общество очень амбициозно. И даже в основном родители, они считают ниже своего достоинства, чтобы их ребенок пошел получать рабочую профессию. Понимаете? Все хотят иметь в семье дипломированных детей. Это юристы, экономисты. Ам банысан кодтой, зӕгъгӕ, бирӕпрофилон колледж каст фӕуыны фӕстӕ куыстӕй ифтонг ӕрцӕуынц рауагъдонтӕ се ппӕт дӕр. Они уходят и они работают на себя. Они в маленьком количестве, и они не идут на рынок труда во благо обществу. Они на себя работают. Ахурадон уагдоны проблемӕты фӕдыл дзырд цыд Хицауады Сӕрдары ӕмӕ колледжы къухдариӕгады фембӕлды рӕстӕджы дӕр. Вот этот колледж, как необработанный алмаз, его надо отшлифовать. И в итоге это будет такой бриллиант на фоне решения социально-экономических проблем, что это будет чудо. Вчера Константин Хасанович, председатель правительства, на вот это воспринял как вот собственную проблему, собственную, что эту проблему надо ставить на уровень решения правительством, властью, не администрацией колледжа. Бирӕпрофилон колледжы къухдариӕгад фӕнд кӕны ахуырадон уагдоны кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, цӕмӕй фылдӕр ӕвзонг адӕймӕгтӕ бацымыдис кӕной, республикӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чи сты, ахӕм професситӕ райсынмӕ. Коцты Зӕринӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.